359 dan 352 sama ya, hitungan sama. Ya. Terus lagu ketiga, walaupun ini agak slow. Dari Pati Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahatu tu sudir ruas, doh tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah ma
dihita. Atong tapuji matuhata, tapuk kama parsaurata, marede mahita sian bukuede nomor 30 sia ayat sada sa rodi ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop dauro, tiup mana di honwaing, asa unang adong na membuat tupalmi. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali ama nami na di Banua Gidjang. Nama dok mauliate do kami tuho ala di pabotokoko tu kami markite-kite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalaho salpu sogot langit do tano.
Alai na hoddo anggo hatam rodi saliling-liling na. Akup ni iko patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhu mami. Say asi maroham di kami. Pahot marohanami marhapor siaw di hatam. Marhite-hite tod di parbadia. Padungo mahami jala paringgas sami martangiang. Asa marlas ni roga kami pay may mahok ko. Jala asa dapot tami kanguluan na sora suda. Amen. Maredehita sen bukwede nomor 353 ayat sada. 352 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Ima patik parjolo sah rodi patik paupaton. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi komarakup ahu baenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu. Manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goarni di bata. Yang go soture dalanna. Aiko na uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaono mari maula hamuna sa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba de batamdoi. Dang jadi ko mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lagi manang naposom boru-boru. Ro di pinahamu, ro di pangisi ni hutani halap pe namangebati hutan. Ay dinaono mari do di topa de bata, langit, tano, do laut, do nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Atong rak mangido gogo mahita tu debata lahu mangulahon nahobar tu patik nai. Ali tu kad debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik ni. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 44 ayat 2 los jongjong mahita.
tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogon naso hatudosan para si roha midakamin nadangolon. Narodo kami tujulom manopoti dosa namin nagodangi. Di bagasan hajahato do kami tubu. Jaladang adong haporsiaon nami di bagasar rohan nami hian. Saluhut do kami manibil sian akka dalammu. Masay godang do pangalaw siyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan di basam dot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Sa ingot mahami hobartu asi ni roham do denggan ni basam. Ala ni goarmo. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabigema hata baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosa. Roma hamu tuahu asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nak perara songon abit asuba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata nadigijang. Maredehita sian bukuede nomor 540 ayat sada. Hata ni debata turpuk epistel di hari Minggu tasadarion tersurat di buku Yohanes bidusada mamukasian ayat 10 sia sa rodi ayat 20 alu. Yohanes bidusada mamukasian ayat 10 sia sa rodi ayat 20 walu tajahama namar sikat sorin. Disuruh aka Yahudi sian huta Jerusalem ma aka malim dot halak lepi manuku si Yohanes. Ai ise doho gabe omma di hati dakon. Gabe di sukun nasida ma ibana atong ise doho. Si Elia do ulaning jadi di dokma. Dangi ahu panurirangi doho dungi dialusima dang
dunginin nama suara di nama jojo di halongona doahu patigor hamu madalan ni Tuhan songon naung ni dok ni panurirang jesaya. Jadi di dok nasidama manukun ibana buasa madidi hoko so manang Kristus so manang si Elia manang panurirangi. Ibana doi na rosian pudiku nahurak tama doau makarhari tali ni si patuna. Ima sahatna mertua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Merdehita sen bukuede nomor 400 bukuede nomor 43. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon didongata saha porsiaun di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba, ido ama pargugo naso atu dosan, natu mo palangit do tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea sia todi porbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata natu maon naberni di panguhuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Natuat tu banuatoru dung ditanom. Namulak mangulu do diari patoluhon. Namanait tu surgo lauhodul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disi maibana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi perbadia, jala adok sada kuria ndabadia, kuria hatopan diala Kristen akan ndabadia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia tai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sorasuda. Amin. Cor seksilensia.
jemaat untuk menjadi kader guru sekolah minggu. 5.4 rapat Parhalado. Gereja kita akan melaksanakan rapat Parhalado pada hari Kamis 12 Desember 2024. Diundang semua Parhalado untuk mengikuti rapat tersebut dimulai pukul 17.00 WIB. 5.5 rapat Huria pada hari Sabtu 21 Desember 2024 dimulai pukul 08.00 WIB akan dilaksanakan rapat Huria untuk menentukan program dan anggaran Huria tahun 2025. Diundang semua Parhalado, ketua dewan, ketua, sekretaris dan bendahara setiap seksi, ketua dan bendahara panitia pembangunan yang mewakili jemaat 5 orang setiap WEK, dan undangan khusus pendeta resort sebagai peninjau untuk mengikuti rapat tersebut. Undangan sudah kami serahkan. 5.6 Baptisan Kudus dan Sidi Khusus. Baptisan Kudus dan Sidi Khusus. Pada hari Kamis 26 Desember 2024 pada saat Natal kedua, gereja kita akan melaksanakan Baptisan Kudus Pandidion Nabadua reguler dan Sidi Khusus dalam ibadah siang. Bagi jemaat yang akan mendaftar supaya menghubungi situ masing-masing atau ke kantor gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran. 5.7 Amplop Bakti Natal. Pada ibadah malam Natal 24 Desember 2024, kita akan mengumpulkan amplop Bakti Natal 2024. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua, dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Amplop disediakan oleh Huria. 5.8 Natal Parhalado dan keluarga. Pada hari Rabu 11 Desember 2024 akan dilaksanakan Natal Parhalado, masuk pukul 19.00 WIB. Natal Parhalado diikuti semua Parhalado dan Parhalado pensiun beserta keluarga. 5.9 Libur kebaktian sore dimulai hari Minggu 15 Desember 2024. Kebaktian sore libur digabung dengan ibadah pagi atau siang dan akan dimulai kembali pada hari Minggu 19 Januari 2025. 5.10 Persembahan melalui kris. Di setiap bangku gereja kita sudah ditempel stiker barcode persembahan melalui kris. Untuk itu bagi jemaat yang menyerahkan persembahan melalui kris boleh menggunakan barcode tersebut untuk persembahan 1A, 1B dan persembahan kedua. Penggunaannya mulai diefektifkan pada hari Minggu 15 Desember 2024. Setelah pembacaan warta ini, kami akan membacakan Tona Sinode Godang. Tona Sinode Godang Pa Ono Pulpituhon HKBP tanggal 2 sampai 8 Desember 2024. Mandapot ton na pinasangapan, sude ruas dohot Parhalado HKBP di Inganan Nabe. Tabe madihamu di bagasan guarni Tuata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Mardongan roha mauliate di Tuhatta di bata dohot las ni roha nasihat Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Di patupa huriatta do Sinode Godang Pa Ono Pulpituhon mamuka sian hari Senin 2 Desember saat roh di hari Sabtu 7 Desember 2024 nama ringanan di Parhutan Seminarium HKBP Sipolon Tapanuli Utara dohot hari Minggu 8 Desember 2024 ima pelantikan na dipatupa di HKBP Pria Raja Tarutung. Dipuka do Sinode Godangi marhite ibadah dohot ulaun nabadia ni dohotan ni 1.786 halak torop ni ruas ni Sinode Godang rapot tamue na Rosian Northwestern Diocese of the Evangelical Lutheran Church in Tanzania Pandita Dr. Elmer M. Kigembe, Ketua Umum Persekutuan Gereja Indonesia terpilih Pendeta Jacqueline Pris Manuputi, Suang Songoni nang Ketua Dewan Ekonomi Nasional Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan, rapon akka undangan narusian pamerintah ni Kabupaten Tapanuli Utara, Kabupaten Toba, Kabupaten Samosir, Kabupaten Humbang, Asundutan. Mardalan do Sinode Godangi di bagasan tondin nama sedame, uli di bagasan hasadaon dot sonang ni roha, sinondang ni tema, alai paimbaru hamuma dirimuna di bagasan tondin ni rohamuna, Efesus 4:20 dohot subtema,
Di bagasan holong nasian Kristus do tasa daun iton di perbadia na marsitutu do HKBP baru padan hadirion budaya do hatawon ni pangulana ruasna do institusina patuluson ulaon panjuon ni debata turianai di Portibion. Marhite tema dohot tema yon di jauh HKBP sandok ruas ni Sinode Godang dohot sude ruas ni Huria marsa sahalak dohot hatopan lau paim baru diri mangulahon panjuon ni debata tu HKBP asa gabe pasu-pasu tu Portibion. Di bagasar romo lihat itu tu debata do mandok sude ruas ni Sinode Godang manjalo berita jujur tahun manang berita pelayanan ni upui eporus HKBP Pandita Dr. Robinson Butar-Butar nama kekam sude laporan pangulaon ni Sekretaris Jenderal Pandita Dr. Victor Tinambunan MST, Kepala Departemen Koinonia Pandita Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pandita Daniel T.A. Harahap MTH Dohot, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH periode 2020 1 periode 2024. Suang songoni manang laporan pangulaon ni ganup yayasan, lembaga, badan, komisi, komite, tim dohot pangulan ni sude pareses NATO 22 distrik di HKBP. Sude pangulaon saleleng periode 2020-2024 ton, gabe bohal doi dohot ojahan di HKBP lao sumakapi dohot patuluson transformasi pembaruan diri dohot padan di HKBP nuaing nang tutiki naro laho manggohi panjune debata asa gabe pasu-pasu tu Portibion. Tapuji tuhatta ala dipatau tuhatta do sinode manotopon rencana strategis HKBP 2024-2020 lalu akalang langkah transformasi pembaru diri jala akadalan patoguhon sentralisasi para pengon HKBP tujoloan non. Sinode Godang panu pulpituhon HKBP on ima gabi sinode Godang periodisasi di HKBP domutusi di patupa do pamilito tuuluan di sandok HKBP periode 2020-2020 lalu ima marhite nama milite porus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia Marturia Diakonia dohot 32 halak preses tu 32 distrik ni HKBP. Akau mauluan ni HKBP na terpilit di Sinode Godang 2024 ton. Ima Parjolo Eporus HKBP Pandita Dr. Victor Tinambunan MST 2 Sekretaris Jenderal Pandita Rickson Hutahayan MTH Tolu Kepala Departemen Koinonia Pandita Dr. Deonal Sinaga 4 Kepala Departemen Marturia Pandita Bernard Manik MTH 5 Kepala Departemen Diakonia Pendeta Eldarton Simbolon Demin. Dohot 32 halak pareses terpilit ima. Sada Pendeta Amir Zaitun Siti MTH, Pendeta Arthur M. Sitorus STH MM, Pendeta Big Y Simanjuntak MTH, Pendeta Donald Sianturi MDiv, Pendeta Epsan Ben Huta Barat MTH, Pendeta German Butar-Butar STH, Pandita Hardi B. Lumban Tobing MTH, Pandita Sudungan Manalu STH, Pandita Henry Napitupulu MTH, Pandita Henry Banuareah STH MM, Pandita Herbin Silaban MTH, Pandita Hotler Lumban Toruan MM, Pandita Jahor Purba MTH, Pandita Kamson Pasaribu MTH, Pandita Marganda Lubis STH MIKOM, Pandita Martin Manulang STH MM, Pandita Maulia Ritunang STH, Pandita Nixon Simanjutak MTH, Pandita Nixon Simanjutak STH, Pandita Oloan Nenggolan STH, Pandita Ridoi Butar-Butar STH MPDK, Pandita Reidal Sihotang MTH, Pandita Rinta Lori Sianturi MTH, Pandita Robin Sarhot Lumban Gaol STH MM, Pandita Sampur Manulang STH, Pandita Samuel Stopul MTH MM, Pandita Samuel TH Ambarita STH, Pandita Sumihar Sinaga MTH Demin, Pandita Suandi Sinambela STH MPC, Pandita Tonggo Sitompul MTH MM, Pandita Victor Singal Silalai STH MM, Pandita Wisno Sihombing MTH. Di paujung do Sinode Godang Napuano Pulpituon HKBP on marhite pertangyangan pangujungi di hari Sabtu
7 Desember jam 11.30 dungi diduti ma tu ibadah pelantikan ni ulun yang kena baru periode 2024-2028 di hari Minggu 8 Desember 2024 di gereja KPP Raja Taruting. Tung takas matabuan tatang di tangyakta asa tulus nasa putusan Sinode Godang na pauno puluh pituhon HKBP on. Dot sude uluan na terpilih manguluan HKBP periode 2024-2020 lalu di pargogoi jala di parbuisu itu hatta lau manguluhon HKBP songon anak mata dot pamatang ni Kristus. 24 tahun naron manggohi ulaon paimbaruhon diri dot mangoloi panjoni debata asa gabe pasu-pasu huriata KPP tu liat portibion dot asangapon di debata ama anak dohot ton di Porbadia. Seminarium HKBP 7 Desember 2024 mardongan tabe dot tangyang atas goar ni ruas Sinode Godang HKBP Pandita Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKBP 2020-2024 tertanda tangan. Sungoni mamanginang tikting nama sa do sipamasa ni Uriata sungoni nang tona Sinode Godang napa ono pulpitu halion oras marhita. Maredemahita sian buka de nomor 40 sada mamuka sian ayat sada sa rodi udukna hukma tapasa pilihan sada a do sada b. Jago
Adorang sohu pasahat dope jamita tuhita di minggu sedarion. Tapi saya ma rohata jumulo mahita martangyang. Sondang sian di bata hatiuron sian gijang. Bain ture sodangi ma rohanami asa sonang. Lau majalo hatami pinatu pami o Tuhan. Amin. Shalom. Horas manhita salhutna. Nang pe naung adong manadaaw dinggaddo patadahunukku diriku Tuhamu ala oddopi auhea marjanita di huria hakabipi cimahi na tahaholongyon ala didok halak timur karena kenal maka sayang jala halak batak medok jolo tinip sanggar asabinain huru-huruan jolo hubabu ma margakku asa taboto anon partuturan asa sinuan mapining jonok tuwo nalidulang guarhu guru mangiring margakku marga manulang inata soripeda na sayhu haholongi na subuhi halupahon satu sedarion Rudi saliling nililing Rosmawati Burusiahan nunga oba tahun nang salpu marujung ngulu hinaborna manang udianna di Cikadut daerah Antapani Bandung Timur nunga marhasohotan nang wakadak denahi sada bawa 5 buru jala pahopu siema satu sedarion melayani songon guru huria di HKBP 45 tahun 3 bulan 10 hari siema huria na hulayani saliling non songon guru huria perjulu adik beha arung diboto hamon noda HKBP Sukamandi resort Sukamandi jenok doi tulubuk pakam 200 meter ma sen gerejaun tu kecelakaan keluarga manulang na di lubuk pakam Bangna 3 bulan nang salpu. Dungi HKBP Medan Barat, Resort Medan Barat. Dungi HKBP Bandung, Resort Bandung, Jalan Riau, Marta Dinata. Dungi HKBP Legends Prapto Jakarta Pusat, Resort Tanah Tinggi, Jakarta Pusat. Dungi HKBP Keramat Jati Jakarta Timur, Resort Keramat Jati Jakarta Timur. Uduk manusia itu HKBP Kedaton, Resort Kedaton, Bandar Lampung, ujung Sumatera main, ujung Sumatera. Dungi mulak manusia itu Bandung, ala itu HKBP Bandung Barat. Resort Bandung Barat. Najulu pagaran ni Cimahi dui. Ati hujahado baritani saliling guru huria di sana. Dungi seni pidamau tu HKBP Lubuk Pakam Kota. Resort Lubuk Pakam Kota jenok montu Kuala Namu. Seni mau tu HKBP Lubuk Baja Batam
Resort Lubuk Baja Batam. Jadi hudok do perkenalan di TKI di Lubuk Baja Batam songonon. Sian Lubuk Pakam Duau. Tu Lubuk Baja. Saya dari Lubuk ke Lubuk. Akhirnya di Lubuk Hati. Alana ison nama aw pensiun pitu tahun nai nama masa kerja kuniku memang toho dia lu situ hatai sian Lubuk Baja Batam Duau pensiun manang purna bakti. Alayang gunuaing tinggal mak di Soreang isi mau merjebu. Jalan Marhuria di Pagara Munahian HKBP Bandung Barat. Nunga di Pasahat Huria tuau ulus ala nunga marumur 70 tahun. Tanggal 20 bulan Onom nasalpu. Jadi ngamajalu ulus sian Huria. Mengihutun halak Melayu molo marumur 70 tahun didok mai sudah ujur halak Melayu do medok konon. Jadi molo usia sudah ujur lapatanna uban sudah bertabur berkamu mak tahu kan sudah bertabur. Pendengaran sudah mulai mundur. Tang butuh hamu ya lehu bawa mak. Ketampanan sudah luntur. Gantikian doa. Alang kuno ay ngaluntur. Mata sudah mulai kabur. Berkamu amar kacamata kan. Pipi kanan dan pipi kiri sudah mulai kendur. Berkamu mak ngekendur be. Kalau makan sudah sering makan bubur. Dan sudah ada menantikan diriku, yaitu liang kubur. Dan perkenalan ini akan saya akhiri dengan 2 buah pantun. Jalan-jalan ke Sibia-bia, ngadu haliau sini. Neng patulu hari hop ma Desemberon. Alana muda tanggal 10 Desember. Jalan-jalan ke Sibia-bia, jangan lupa bawa sapu tangan. Selamat Advent untuk HKBP Cimahi semuanya dan marilah saling bersalaman. Masih jalan macul hamu. Selamat Advent hamu jatuh. Ido. Tumagom mahamu hubay mi kelek-kel unang apala makolok-kolate. Bunga melati terikat tali. Lama dipandang jadi hiasan. Jemaat dan majelis tetaplah sehati dan selalulah saling memaafkan. Amin. Topik minggu ta sedarion paulihamu dalan ni Tuhan. Persiapkan jalan Tuhan nina di hati Indonesia. Jalan turpuk hujahama sian Yesaya 40 ayat 1 ayat 5. Apuli hamu bangsoki ninna di batamuna. Hata apul madok hamu turohani isi ni Jerusalem. Jala johok kamu ma tunasida nunga marujung paru kilonna. Nunga salese dosanai. Nunga di jala sian tangan ni Jehovah silopi 2 sikka ni salhu dosana. Suara na jojo di halongonan. Pauli hamu dalan ni Jehovah pati igor hamu di adaran dalan balubung ni di batata. Iko guha dona sarura. Jala para jeto do nasa dolot do betul-betul. Jala gabi na hornok do namar nakot tuat jala gabi rura.
tanggurung ni dolok. Jadi patar maha mulia ni Jehovah jala sanget nasa sibuk merdasa ay pamangan ni Jehovah do madok apuli hamu bangsoki ninna dibata tu si Jesaya neuji jalaido laking mamuka mengawali mamonai jamita sederion apuli hiburlah umatku bangsoki ninna dibata jala na pasti ngahiraga nuk hita hea mangapuli gerian non mangapuli ati ima jadi Allah taringot tu na mangapuli do jami taon sutuk kolon situ do paditan do laut kodok do ruas tong rami-rami menu nati amin alana terjadi sederion penghiburan pangapulion tu namar sitaonon tu namar saksi ruas di rohata jala memang anggo hita nama siapulan do hita saling menghibur dan saling mengarsahi saling menghibur saling mengapuli kalau hita mengapuli alai mungkin satu saat satu ketika dia puli dong adu hita musim tahu deh itu kan Ibang nganyalaman ni. Kalau nama ngabudi salilek non, alay tiba saat na dia pudi dongan iba musim na masahay. Opak tahun nang salpo. Jadi memang tohoro nama siapu dan dohape. Na pasti ia siapulan iman namar sak roha. Namar sitaon. Nama rukil, nama heu, nama gobu rohana, nama dade rohana. Itu yang perlu dihibur. Itu narkot dia puli. Puasa apulan. Unang madili nasida. Unang maderse. Unang gabi soro marminggu. Alang di bonan isi tahun ini olo dan gabi marminggu. Gabi soro itu pertanyaan. Jadi orang sanga soro dihibur matong. Rodo ideda. Itu pertanyaan. Dungi muse molanggota kori mana tong. Unang gabi soro latihan kor. Unang gabi soro hobe markor. Unang gabi soro arisan nak kena arisan. Jala unang lilu hapor siona. Amin. Jala memang abulabul rekodo. Ala memang abulabulido penghiburan itu mengalihkan semangat. Dohot mengalihkan gogo. Tuna berduka, tuna marsitahun, itu dipastikan. Jala memang ang sitahun na belga na dumokdo na dangol na humacit ahado tayo. Ima maulo sitahun na sinirang ni hamatian. Ay disirang hamatian ido hinatebo ni namardongan dohot namaraliale. Ay subuhi bi pajupak kita di Portibion. Ima lungun natong. Dang boy bi curhat. Tangbi kan? Ay binamangulod lupi dongan boy curhat. Ang godong do monding tangbi
Dang bobi curhat. Jala molo adong pesta dang say bobi rap berselfie. Dang de. Dang bobi rap marpoco-poco, putar ke kiri, putar ke kanan. Dang de. Jadi molo dong edei nama dok. Ibu hamudi. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Alai mauludung roh hamatiani kemesraan ini akan jadi tiki mengulubi hidup na suami istri ipasor hobema mesra-mesra ba. Alanya ha molorone sasadei disirang na sasadei do nang kemesraan. Jadi arang pengalaman kesongonon. Ya ada marsita onun sada ina alamoding amatain. Negudengen ruas nuhria doa kana marholong ni roha nama dok hata apul-apul. Negudangan madok hata apul-apul tinatai di permoding ni amatai. Alai butuh hamudu menangisi nama dok hata apul-apul. Nama ngalehon kata-kata penghiburan. Saya harus sadar do inatan yang mebelui. Butuh hamu dohata ninatan yang mebelui itu nama dohata abul-abul. Tangi butuh hamu kan? Memang tangi butuh hamu sono hubu dupi. Omai dokon, anak, inna. Alamat tamak katai berdoa abul-abul. Anang asaboy tarapulau iku mangulu do amaton nina. Nuiro mamusi ina mendoa ta ida asaboyau terhibur asaboyau tarapul iku mangulu do amaton nina. Saido hatana, saido pagiduanna. Jadi hubikiri meitiki Malaysia otong, hidup benda huboto. Hamu itiki dang disi, jadi dang butuh hamu. Jadi sian bahasa ni natai inang, hutusima memang. Cinta hia do inat de itu matai cinta mati. Itu dah. Aku peniliak soni itu bah itu ki. Sudah na melayati si bereng tuau. Saya diberi nak kejelmo. Nala tok kinai giliraku berdoa hata. Jadi dibiarin maawat tu. Menuduk kuda ni gurun nerhana horowa. Jadi unang sanga ido inatai pangiduan na tuau songot tu na perjoloi. Pitor hujuluani matong inang molo anangon ama pangolu hosonari. Saya akan hidupkan adong resep iku ahaya mangin na yalusi lajo hamu ti tetangkaon pangido hamu majo boras sajoput tuha berjabu alai boras ima sejabu ni berjabu naso adong heha masa si taonon dakya masa
tangis takya masa marukil ama maberesek naniku pitur berlujung inatay ayari kerjomi guruina lo isiniku jadi lamai mana tu tetangga Ami dokon idana na bitang di jolo sadja pujo dahanam mi borasmi idu pangulu na mata habe bahasa kaling hulian nanggo ina mama be mangulu ina jadi Roma nemebelui isukun ida ne bitang ina ayado ida marsitaonon ninna Roma berjabui ami dokun hui dedekku na bariga bulung doho na pasiga bulung kau na nangarukar hina lugu doho pasigat hina made uhabajuku di Kalimantan manong tulaut sahatu sederio sobinoto bakena ima sitaonok kweda inna nang boy boras ni taon penguluhon inna huri puro boy ninna dungi dito apa mau sejabu di perjabu dijo boras mi dahanom mi sejoput ido resep penguluhon amat tapi inna wah 2 kali hulian inna dungi Roma na mebelui ipatakas ay hado ho marsitaw no nida hado ho marsak tumatangis hamidok perjabui omaidok perjabui siok manuk diraga di patetek udan saminggu nasalpu au di tipa tangga laos didodoni gulang-gulang ne baru do piau mati adamang laos didodoni kautang ai tu huktua udah sudi haru ia perbodin damang ayang wakan na asingi sudi do si haison kara setang burung na i masih tahu nok kuina be ini naton mula memato meda lamau ina jadi ahmi do imane delani amang ahmi do imane delani nang omme do inatan na beli be ganuk jabu do habe marsi taodo ganuk jabu do habe marsi taono ganuk jabu do habe marsi taono la sido mangapuliban buha ganuk jabu do marsi taono naso masih pabuat biru kan sotung tarok dangar si taonon ni na diberiban mungkin debe gumodang di lahu masjid di tahun ibana siana para nata tahun ala ni do hamunak kadongan pasik ipasori silih berganti do baru kilon kadang belum selesai persoalan yang satu sudah muncul, sudah nongol, sudah datang penderitaan yang lain. Alai omma no belga singototta, belgape si tawonotta. Ubelga dope debata natuk paujukon si tawonottai. Belgape baru kiloni alai ubalga de bedua ni yang dapat mengakhiri segala penderitaan. Ido benda didok di bagas sejami tahun. Di paujung
di bata. Si tahun ni bangsa Israel na di tanah Babel si 70 tahun na diperhamba, na diperbudak. Diakhiri pertangisan na sida na 70 tahun ini. Allah memang tukdo huaso ni di bata mangabuli rohania kana marsitaon ay dibuat dona sida haruar sian tando Bible sian penderitani tu Jerusalem idupin na sa ikon mangusat dehita tu di bata. Jadi hiado ibu tohamu marsak manuk itadahamu do manuk tahe itadahamu do manuk atau sarupa do nakol na menadahita manghalang manuk ngarisi tahun na binadar na ginotan na nihahu adabe bema jadi kimarsa ibana anong mabain o pedeng boto hamu kan basa ngai boto hamu atok ko babu ma aidang boto hamu asay boto hamu to molo martolo rimana molo marpira saya mago tolorai hei si duno yang bebuat get martolo rau mago wih jadi ilului mapangalu-aluan lau menghibur ciri bagaimana ma'aduhur makatai memana aduhur beda-beda tipis tu kita olu doh manu idokon jelmai olu jelmai yau aduhur jadi namarsak bawah ged martolo rau nago ba cai ma paru kilo kunna cai pitero me aduron tu nerpor pergi usau benda tu benda bawa tu dang mainon inna iberang mak muse lebu ibabuah holsonai ibabuah holsonai roman lebu ni dokemak boh ai dia muse do betul boh inna apa dang mainon inna jadi inunuti lebih mengalului pengaluan lau memana tu horbo ibabu hal sonai urupi mau bah hacit tulala inna parmagoni akatolori seleleng noninna Roma horboi idok ma dia musiro no inna jadi sonido molo adong tabikiri adong beban yang berat suaranya toluido jojot mengalusihita molo mengalualuhita tujolma tutu ida soni di besi metu am tutu olah diri bunyi bodoh ro musik alis boh doh musik si metu am do edam boh tangol niatin na itu aja itu olah ni doi. Jadi ang pangalualuat dan abo mengakhiri paujuk konina di jami tahun hanya Tuhan. Amin.
Ima kutusi do hitaro. Alani hamu nak kedongan apulabul no belga di Israel di Papua dotong musia di Jamiton. Dakolan na meluasan perhatubanan alai nunga di sesa dosa ni bangsoi. Ay terbuang na sida alani dosana. Noai dosanay diakhiri, diampuni. Lapatan na dang diingot di batabi. Dosa ni bangsoi. Ima ala holong ni rohani di batatu bangso Israel, bangso na pinilit na. Jala las di rohat na belga tongloy. Ima ala nunga di sesa di batanang dosata. Idu ben na tubuh Yesus. Idu ben na mate Yesus di hao pinorsila. Jadi nunga di halupahon debata dang di ingot debata be dosata ala ni holong ni rohani debata tu hita. Kun saya ngotot tadi, saya telah diampuni Tuhan. Nunga di sesa Tuhani dosaku. Alai tugas tanuaing ahama. Molo songoni madebata manesa dosata da. Hita betong di keluarga, di huria, ulot na tugas ta ima, sayolo mahita masise sa ado, dosa. Molo nga di maafkan Tuhan ni dosa ta, diampuni. Ya ampunlah juga orang lain. Ampuni juga keluarga yang saudara rasakan ada kesalahannya, ampuni, maafkan. Dia unang bisadong legu lama, ahadu legu lama. Yang go tu sisa halahi, ikmardomu, di dia idokon. Ima halhame yang berhita unang ate. Ulu dot songoni jolma. Anggo tu sisa halahi, megigi ina musida tu. Iku merdumu di tanurara au. Jala saya unang be, adong nama dokon. Tiada maaf bagimu. Legu lama ni. Ai edetei ahar tahi dokon. Ahar edetei. Dan dikutamui merdamema masih jalangan makhlani pe di dehulunang pola sudi mertade jolo merdamema masih jalangan jadi tada ni nang merdame HP aduh masih jalan. Orang pola maul hamu mangalusi, nang maledo hamu, na magajak ko di jami daw. Mardami mama, ido tada ni na mardami. Olo ma masih jalangan. Jadi mula dong sakit na sama sipakulingan di gerijaon. Holan amin, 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 ninda anon, nasa pinakulingan na pitori dapat ma, terjalang manon, urani at penway, basi jalangan ma, pitor dok ma, nang moru-muru nang ito kokoy, selamat advent ni ma, dungi pitor bay mana Somali, cipika, cipiki, aido kemisraan yatong. Ay haro na mereda nga dili nga gurhuria di bedungon dekat pia marjamita holokon pedawro jadi moro gejang pesoti nai saya berjuang aron na mereda 15 tahun dang masih pakulingan
15 hari terbaru tang masih jalangan 15 hari Natal tak masih jalangan ngelujak keluarga pada mehon tangolo jadi pas 10 tahun ibadah me keluarga masih ada ngelujak tong keluarga olo mahalahon merdinggan merdami hali dong di pedinggan dong merdami halahi pitarong masalah merdok kosong onon Hida, au maaf pembeda, au sudah dah, lupa beda bah, alaya deh ida, aku nama si jalangani nong sah beda, sini perngiri tu, alaya aku nama si jalangani nong sah beda, habe edetei mendokon merdami mah. Di bukti hujan non. Ini benar perlu do bol makatai petudongan dijabu pisoni duda. Ikubudo saya labok atau saya labok. Dang mau umur melabok iba makatai tudongan. Dia dong do suami istri. Saya dong manyat di soni. Suami istri labok amat labok. Inatay labok. Habe dang nilabok alahi. Dang amin nilabok. Iba-iba do manilabok. Do nilabok. Alay ka labok. Angko halahon. Ba, ido. Labok. Labok. Takya terbagi suara nasi di tetangga. Tua berjabi be. Takya terbagi. Tidak pernah saling menyakiti. Songon ni edenisi iis. Sugian turut jangan-jangan kau sakiti hatinya, jangan lagi. Tujuan non, setengah orang menyakiti hati siapa-siapa pun ya, jangan lagi. Jadi do inat taima, tu amat taisong non, baik. Sesekali kita makan di luar ya Pak, udah bosan makan di rumah melulu. Aduh, Pak makan di luar lah enak. Roa mati lebok. Dangin di mana? Ibena sohodo na lujay na macari dangin na. Terido amat terido. Oke mah, oke mami cintaku. Ayo sekarang aja kita makan di luar, ayo. Jadi hidup kuninatai. Tunggu gajian saja lah Pak, sayang. Kan bulan tua, lagi bokeh, tapi kan. Inna. Dengi Roma matai, gak usah tunggu gajian mah. Terlalu lama, sekarang aja kita makan di luar. Ambil nasi, ambil ikan, ambil sayur, ambil teh, ambil gelas, bawa keluar, kita makan di luar. Hina. Masuk mulai mikir halaki. Kadang-kadang be persoalan belum ngaboy mek. Mikir. Jadi menidok pun datuk suami istri na holong mesra. Itu tuh. Aku nanti diciptakan doi holong mesra. Unang Hermes, Hera mesra. Malo Hermes, Hera mesra, dan mesra ya muna. Ala di ido, nunga jupang di bangsa Israeli, ngulu na baru imanaking na bagi perpudi. Jupang di bangsa Israel, nang hinaholongan ni Tuhan di Mose, nang sinesa dosana Mose, dia may didok manakaningan, ikon guha don nasa rura, ikon si pareje itu don nasa dolok do butul-butul, salileng di Babel nasida sa itu saya berguduk pong.
alani gudang ni si tahun. Mekel pedat kia halau ne bihaman nong diperhatukan. Nunga songon rura na bagas rohana sida. Nunga songon rura na bagas si tahun oni. Di tahun na sida. Halai adung ma perubahan. Gabi diguhi rohani bangsa Israel itu. Rohana sida marhide hide hatan ni bata aladunga diisi diguhi hatan ni bata rohana sida gabe siharma tenaili ni bangsa jalan adong bena madabu na sida tu kesombongan keangkuhan nang gijang ni roha akadulok ninna sadega barat deui akan nambar bukti-bukti keangkuhan kejang roh nunga diperejit tangarong bei sudi patutoru diri sudi merendahkan diri dia depan ni di bata diparejit nasida rohana sida didatarkan dangadong be nambar butul-butul dangadong be na mersiadu ke sombongan alai nunga mersiadu patu toruh diri jadi di aten na pedua honon saya mersiadu mahita patu toruh diri dia dupa di bata nang di edupa di donga jelma martang yang mahita mauliati Tuhan disaladingkan bahasa doa sinirham nunga dia puliho hami marhite holongmo di pelua hodo hami senakana hacit di pelua hodo hami sia sidang olon nami di pelua hodo sen hapariron di padaraman ningolu ali Tuhan gabita rapul rohanami gabilas rohanami gabi sihar panelinami saya bamasu-masu maho di perdalanan ninggulu namion lumobi Tuhan di atpinna pedua honon saya tutong masya pulak kami ay nunga dia puliho kami ay di sesahudu sa namin nagudangi patut do kami masih sisa dosa tu juluan nyarion. Postorohan nami Tuhan akan namarukil akan namarsitaonon lumobi keluarga nanang siya pulan ni Huria motok kinay. Saya manorusima hatami nanang si pasaton nasida asa si harap anay linasida. Osrohan nami Tuhan. Tarpatu pahuri ala nidinggan bahasa doa roham. Anak dok boru ni huriam. Ali Tuhan nang akatikina pajongjokon parsaripion. Manguli dohot marhamulian. Ala nang jupang akatikina. Patuduhon akasirokap ni todi nasida Tuhan. Nasa diudurhon keluarga kana toras. Tutonga-tonga ni para salpion tu bagas corom. Bos dohanami Tuhan dangarong nasotar patu paho. Sondido nang akan namar sekolah di bagasan pendidikan sian paut satu perguruan tinggi. Ali Tuhan sedihon mahabisuhon do abstaran di nasida. Asabui masa depan nasida di jalo na lubi dumingga tu ari neng roh. Jala pasu-pasu na nyuda ni akama nami do ina nami. Boy Tuhan dipatuk akan narekot tua ke persikolan ni akayanakon. Aka usaha, aka tiga ni ruasmu. Aka pangomoan na tama na taduk terpatu pahodo pasato ni. Alani i asima roham sesa madosa nami nagudangi. Di bagasan
Kristus Yesus. Usap bahwa kami elehelek Panginoon namin Tuhan. Amin. Mari mahita.
Tatangya koma peliata tu edupani di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bano gijang. Horo haroroni salhut. Silahul na dingkad una salibasa na maliutus. Hupasat hami masyan na nilihomito hami pilihan nami tuho. Say calo may gabi uap na husus di julum. Pasu may jalara tiasa ho para siya kami pilihan nun. Pati buluhon hara jam di tonga ni huriam doho di protibion. Uhai marhan nami marhidai itu tim asa lam hutad dahami kurang ni silehol mito hami. Asalam gir hami madok mauliati tuho marhidehiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai rumah rajamu sai saut malomone roham li banua tongaon songon na di banua gijang leo matu hami sadarion hanguluan siapari sesa manusia nami songon panasanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami itu gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodak kon Tuhan de batama buhina tu hita jala asi marohana midahita. Di dopak kon Tuhan de batama buhina tu hita jala di pasaur hon madamina tu to ditabi. Shalom. Selamat Advent madihita. Selamat Advent.